صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك یا سیدی یا مکی یا مدنی یا رسول اللہ صلی اللہ الحمدللہ نو پیاسی زیدہ مسجد کنز الایمان سبحان اللہ کنز الایمان وجیت غزول ایمان ایمان کا خزانہ سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن سو تاجکشوں قرآن ساوسیلی آپل کنز الایمان ایمان سو تغیزو ایمان کا خزانہ. تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مسجد کو اہل محلہ کے لیے کنز الایمان بنائے. یہ الحمدللہ déjà کنز الایمان پہ سیلیبرے 1500 میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دسا مسجد کنز الایمان تونکی سا مسجد لا للہ نو دمان دعا ویک اللہ عز و جل کی تو لیتا ہوں اینا سا جشن ولادت مصطفیٰ انجمن تو لیتا ہوں کونچینی ہے فیاسا انشاءاللہ. پلے مما بھائی غلام یاسین متولی امیم متولی ماشاءاللہ امیم اوپے سجاؤ سا میں انشاءاللہ آنے والی نسلیں بانزین غاشوں سے کی بوینی آپ گئے نو دے مان دعا ویک اللہ عز و جل کی تو لیتا ہوں زد کونچینی ہے پاگئی انشاءاللہ. تو الحمدللہ نو پہ فیاسا جشن ولادت مصطفیٰ کونتانتما پنو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو ولادت تو اوکسا نسبت لامم اوکسا اتاشما لامم اند کلام پولیا پوینا مساز لیلا انشاءاللہ آوا مغرب نو دے بوتے نو پو فیا صلاة و سلام نو پولیا صلاة و سلام دعا انشاءاللہ. تو آئیے میرے ساتھ محبت سے شامل ہو جائیں درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ پڑھیے اللہ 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 لا الہ الا اللہ. آمینہ بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار. آمینہ بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار. پڑھتے ہیں صلی علیہ وسلم پڑھتے ہیں صلی علیہ وسلم آج درو دیوار مدنی اللہ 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 لا الہ الا اللہ پڑھیے اللہ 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 لا الہ الا اللہ. بارہ ربیع
ربیع الاول کو وہ آیا در یتیم ماہ نبوت مہر رسالت ماہ نبوت مہر رسالت صاحب خلق عظیم مدنی اللہ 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 لا الہ الا ہو. اس کو سمجھیں comprends li bien important message dessa couple là et na deux messages dessa couple et moi je suis content que nous tous nous comprenons ça. Première affaire dessa couple finjia 12 Rabiul Awwal ko wo aaya durre yatim. دا فتاوی رضویہ سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فی الموشونے کی لپا جائز لی ناجائز کی ازوجی انجمن پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لی جالی کی لی یتیم لپا جائز پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انجمن لی جیا کی لی یتیم پاگئیں دعا غصبے انجمن لی جیا رسول اللہ بے اجے پس کی لیچی پہ چراؤ بکری لی لیچی پہ اوکیب کابغی بن بی بی حلیمہ رضی اللہ عنہا الو انجمن جیا بکری چرانے والا بے اجے نو ناجائز اعلی حضرت نے سخت حکم لگایا. الو لا دا سا کپلے مو پہ لیا 12 ربیع الاول کو وہ آیا در یتیم ساکی پہ غوت جیا لی بون کی نو کمپران کہ سا یتیم سے پاسا یتیم سے کی پینا پاپالا اسی در یتیم ویجیا در ویجیا پیل در کی ویجیا پیل بن پیل پرشیے ہیرے موتی لال جواہرات پیل در ویجیا سا الو در یتیم ویجیا این پیل انک سبحان اللہ کی پینا سو دیزیم الو لا قومو پہ جیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در یتیم الو مو پاپے جی علی کے لیے پینا پاپا سا یتیم لا اللہ اکبر نو سا نو نوائے دے لا نو پہ جیا در یتیم ستا جیا این پیل انک کما لی دے جیم پینا سا سمبنو عقیدہ سمبنو ایمان کہ 12 ربیع الاول کو وہ آیا در یتیم ماہ نبوت ماہ ویجیا سلی ماہ ویجیا لالین اے مہر ویجیا سلی الو ماہ نبوت سیتے جا لالین دے نبوت مہر رسالت سلی دے رسالت صاحب خلق عظیم خلق ویجیا منیا نو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو کہتے ہیں نو آقا سو منیا بانشیا frères et sœurs en islam tous ceux qui pétan moi présents ici et na live lo social media pétan moi lo MBC aussi li bon qui nous apprend sa message la zoji da sa mahfil la قومی بن سنت کی نو فین اوبلیے قومی بن سنت کی امت پہ پپے پراچی کے سے سنت حسن اخلاق مال غزمان کپا وین جمون لیے نا لونگی الاباب کپا وین جمون لیے نا en tas namaz kuma en go katles lo so fond li capable ena beaucoup hajj li fin faire li capable beaucoup don zakat beaucoup mais seulement bon manière akhlaq li pena alors azoji nous bien besoin mettre en pratique ça nous aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so sunnat husn akhlaq Allahu akbar Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu pe rapporté une fois l'imam Anas bin Malik radiyallahu anhu li pe manger avec Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam en jimun fin vini de pi pode hier nu aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci meten zoli shawl da soliku mubarak shawl sochi najran najrani chadar ban ghibo eppe seulement un extra zoli shawl
نو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فن من سے شال دسو لکو مبارک انجمون فن وینی دے پی پودے یہ ہے لی فن غیس سا شال لا فو جس کا کی نو آقا صلی اللہ علیہ وسلم موتوں بے الی فن گئے غوشے الاسو لکو مبارک کون فن ویغے فن گیتے کی نا غیوے کی فعلن غیس سا شال لا فو کی لی بے جیا لی جا او محمد تو بونجے سے کی فن دن تو اللہ جاؤں دن مو انچگی دے پیلا دوں ستا جی علی پہ دے من ساگیتے ان فاسوں دے من ساگیتے لیکن غیس لاتو اللہ غیس شو اللہ کی نو آقا صلی اللہ علیہ وسلم پرے پوتوں بے اکیلی پہ جا دن مو ساگیتے استے پو انچی مبان فریون اسلام سے کی پہ اکت مو met u en chigit da sa place là ou pe manger le chemin en jimoun ris ou qui ou manque tomber après Lydia donne-moi 5 roupies donne-moi sa rité ou pour donner 5 roupies ou bien pour donner Azoji nous situation est comme ça nous lose nos temperament nous shout nous burst out nous réagir nous faire sa réaction. Ça est une façon pour te demander ça. Attends, me donne-toi de quantité. Bao, pac. ہم تو یہ کرتے ہیں نونو سچیشن نونو مانیے لکم سا اللہ اکبر گیت نو آقا صلی اللہ علیہ وسلم سو ریاکشن اکچلما لا لا دسا سچیشن نو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فن ویغے فن گیتلی en souriant سبحان اللہ premièrement pena ramasse front là pena avec léger travers là nous Aqa sallallahu alayhi wa sallam fin getli avec souriant et nous Aqa fin dit Anas oh Anas donne-lui quelque chose Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu fin donne-lui quelque chose là nous peut en prendre qui veut dire akhlaq ou on est nous qui nous pense akhlaq quand un jimoun li peut agir bien avec moi nous besoin agir bien avec lui nous penser ça même qui appelle husn akhlaq non ça c'est pas husn akhlaq c'est tit for tat. Comme l'île fin faire, on fin faire pareil. On retourne les pareil, tit for tat. Jaiser côté ça. L'île fin agir bien, on fin agir bien ou bien, les enfants bien, oui ou bien. L'ici, ils sourient, aussi on souriait. Nous pensons ça même qui appelle bon manière. Non. Bon manière, quand un jimoun peut agir mal avec vous, là qui trouve qui qualité de manière ou est là qui peut trouver. Là. dans la sochi là c'est qui en dans la nous cachette li garder par là là sali sochi to là quand sali sochi ça c'est ouvrir caractère ça c'est ouvrir akhlaq ça qui nous besoin qu'on dresser ça qui nous Aqa sallallahu alayhi wa sallam sunnat qui m'opé achi à l'attention qui get ça jimoun la chi azia mal avec Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam et nous Aqa sallallahu alayhi wa sallam comment il fait agir bien avec sa personne là alors ça sunnat manque dans nos sociétés quand un jimoun li agir mal nous pas agir bien avec lui parce que comment moi habitué dire si un jimoun li agir et un jimoun dit d'ailleurs un jimoun dit avec toute la bouche je dis भाई moi je dis attends si tu viens droite avec moi viens droite avec toi si tu viens travers avec moi viens travers jimoun dit ça हम तो शरीफ के साथ शरीफ हैं बदमाश के साथ बदमाश ah bon तो sorry to say mais ça l'habitude les chiens ça cri cri mais les vrais en l'habitude les chiens ça si vous donnez un petit la viande ou donnez un petit les os ou passe la main ils commencent à faire les tout les embrasse ou les pieds comme tu causais mais comment vous battre les rosses comment vous pousse les appels ça c'est manier les chiens ou agir bien avec lui agir bien ou agir mal शरीफ के साथ शरीफ बदमाश के साथ बरिश तो कुत्ते की आदत है इंसान की नहीं इंसान की लिए besoin faire Allahu Akbar quand tu agis à droite avec moi quand tu agis bien avec moi quand tu viens droite avec moi viens droite avec toi quand tu viens travers avec moi viens pli droite avec toi ये है सुन्नत ça qui nous en prend dans ce couplet là ça qui nous peut attirer l'attention qui ça sunnat là nous peut oublier aujourd'hui Allahu Akbar ça appelle khulq azim aste vous connaissez une fois jimun qui pensée jimun qui bougia यार ये तो ça c'est nous Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ça c'est nous prophète sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so mu'jiza ça prophète sallallahu alayhi wa sallam so mu'jiza ça ये तो उनका मुआजिजा है pas prophète moi
Mo pa profeta upejamo fé como ça. Mo enjimun simple, mo enjimun gunagar. Non, ça c'est Shaitan qui peut faire nous l'esprit, Shaitan qui peut faire nous mindset comme ça. Non. Allah Azza wa Jal finja da Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tumہیں رسول اللہ کی پیروی بہتر ہے. Suivre Rasulullah, fäli vi nu modell. Come lili fin fea. Allo nu Aqa sallallahu alayhi wa sallam fin fea sa ban action là qui mo ummat suive moi. Li pa met da lut paie li ja mo pa ka pa fa. Sa mo enjimun gunahgar enjimun sam. Mo bizan fa mo colère. Si enjimun li fait problème au mo bizan fa problème au li mo pas prophète moi. نہیں یہ غلط ہے نہیں پابوں اللہ نو پہ گیا مساج خلق عظیم نو آقا صلی اللہ علیہ وسلم سو خلق حالی عظیم میں او مویں نو بیزیں سی مت en pratique نو corrige نو اخلاق. یہی میسیج اگر آج ازوجی دا کہیں سوچیم جشن ولادت نو پہ فیادہ مسجد کنز الایمان سی نو غیسی پونسا مساج لا کیلی مشے کیلی مدام تو انشاءاللہ ہمارا کام پورا ہو جائے گا, ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ. کیلی مشے کیلی مدام e sanu bisogna apply commencer dans la case même azzoji li dommage dans nos sociétés problème c'est ça même qui dans la case même ça même mon papa dire x y z mon papa cite non mon pe cause général moi et nan du monde comme ça qui quand on trouve dans société li bien humble li bien cool li bien calme li peut rire sourire peut donner la main ça même miché quand peut rentrer dans la maison Allahu Akbar. Colelo néné, toute chose à faire, il burst out, toute chose à faire, il shout, toute chose à faire, il lève la main, il zourer, il insulte son madame, il manque de respect, tout à faire. Ça, c'est pas husne akhlaq, ça, c'est pas bon manière. C'est-à-dire, ou pas encore qu'on ou prophète comme un bizarre, il est capable ou la barbe vin blanc, mais ou pas encore qu'on ou prophète sur la vie, ou pas encore en prendre. Et si on en prend aussi, on écoute lui ici, on tient lui ici, ou pas de mettre en pratique. La barbe, il est capable n'importe qui longuer. Mais seulement si manière pe na kya kar rahe ho aap kyun pe faire comment pe vivre la vie. Nu Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so akhlaq li bizan vinda nous manière nous besoin adapter ça. Et comme ça même pour madame aussi pareil, madame aussi besoin nous besoin commencer avec la case mais elle a gradually les besoins à la société aussi. N'importe qui situation, n'importe qui étape dans la vie moi était, mon besoin trappe sa husn akhlaq la faux. Nous Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam husn akhlaq voilà les bons qui m'ont cité sa hadith là, là mon continue mon nat sharif. Nous Aqa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam so parole mubarak jour qiyamat parmi ban action, parmi ban bon action, parmi ban bon action. C'est lui qui pour pli lourd, c'est qui pli lourd action, c'est husn akhlaq. Allahu Akbar. Pan fin sit hajj ici là, pan fin sit namaz aussi, pourtant namaz un extra obligatoire, un extra bon action, une grande action. Nous tous musulmans besoin faire namaz. Tellement pas sit namaz ici, pas sit hajj, pas sit zakat, pas sit n'importe qui affaire. Nous Aqa sallallahu alayhi wa sallam fin dire pli lourd action dans nous balance jour Qayamat, c'est bon manière. Et hadith là continue et finit plus lourd de mauvaise action. Plus lourd mauvaise action parmi ban mauvaise action de la balance là-bas, c'est mauvaise manière, mauvais caractère. Allahu Akbar. C'est un qui nous peut manquer aujourd'hui. Nous espérons qu'Inch'Allah nous prend ce message là, nous fait des efforts. Ou qu'on est pour ça besoin faire des efforts ça. Les pas pour venir par lui-même. Ou demande oh Allah fais-moi vin bon jimoun fais-moi vin bon akhlaq comment on dit fini doit manger आप एकदम बिल्कुल ठीक होगा ऐसा नहीं होगा ये बाबू comme ça besoin faire des efforts pour ça ou pour gagner difficulté un des fois quand on a un moment colère ou besoin imagine ça ban cause là quand on a un moment colère qui besoin imagine ça ban cause là ou besoin qu'on contrôle ou colère ou besoin qu'on contrôle ou parole ou besoin qu'on réagir comment vous besoin réagir. Et des fois où vous besoin faire des efforts, allez इंशाअल्लाह li pouvin ula bichid इंशाअल्लाह. अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक अता फरमाए. बोलना आसान है, बोलना आसान होता है, जिया फासिल सा मैं तो pratique qui est important. अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक दे और सब देखने वालों को तौफीक दे. तो इस शेर में दो बातें हमने सीखी.
در yatim, c'est pas parce que ça yatim là, non, pas qu'il doit dire Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yatim, ça در yatim là c'est un PL unique, nous Aqa sallallahu alayhi wa sallam, PL na deuxième comment li, ça qui peut dire, et deuxième affaire, nous peut cause husn akhlaq, khulq azim, nous Aqa sallallahu alayhi wa sallam, so akhlaq nous n'en prendre. آئیے پھر اس شعر کو پڑھتے ہیں. 12 ربیع الاول کو آیا در یتیم, 12 ربیع الاول کو آیا در یتیم, ماہ نبوت مہر رسالت, ماہ نبوت مہر رسالت, صاحب خلق عظیم مدنی, اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو, پڑھیے اللہ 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 ہو لا الہ الا ہو. پیاری صورت ہنستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول, سبحان اللہ. مازن نو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو چہرہ مبارک نو پاکو نے سلمان حسین مازن لی, کتنا زولی کتنا پیارا, سبحان اللہ. پیاری صورت ہنستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول, پیاری صورت ہنستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول, نور سراپا چاند سا چہرہ, نور سراپا چاند سا چہرہ, حق کا پیارا رسول مدنی, اللہ این لطف سنت نو افغان پیاری صورت آپ کی کیتے سا ہستا چہرہ, ہستا چہرہ سنت سا سوغیے ازوجی اینا فوا نوپا سوغیے پاکو نے کومے اتاں آغیوے, سوغیے نہیں ہوتا, ہونا چاہیے. نو آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے سنت لیچی پہ سوغیے بکو, اس سوغیے سے تین سی دے بومانیہ, حسن اخلاق کا ایک یہ اشارہ ہے, حسن اخلاق. کہوں پہ زوین انجمن, اوپے دن لامے انجمن, سک سک پینا سوغیہ, سک سک, السلام علیکم, وعلیکم السلام, بیاں بیاں, کیا ہوا؟ ملنے والے کو مزہ آئے گا, ملنے والا بولے گا سا شیمالین لاگیا ویکسو مدام سا لنگوی نہیں, لنگیں لاگیا, لنگیں پروبلم. ایسا نہیں ہونا چاہیے. کونو پہ زوین این جمن سنت یہ ہے کہ سوغیے. اچھا ساوسیلی بون کی نو افغان سوغیے این لزافے غیفو این لزافے غیفو پا سنت سا فو فو غیے سا پا سنت سا سوغیے این سنت c'est-à-dire سوغیے کی وجہ نو سوغیے نو لیدان پاغت mais seulement la voix pas sortie, ça sunnat ça. Pena la voix, pena son, seulement les dents paraissent, ça sunnat ça. جس طرح میں ابھی کر رہا ہوں سوغیے, ça c'est sunnat. Mettre en pratique ça sunnat. Et quand tu commences à mettre en pratique, premièrement,
dalla casa, devant ou madame. Madame, devant ou monsieur. Mettre en pratique sa sunnat. Inch'Allah Azza wa Jal, mettre en pratique sa sunnat là dans la case, beaucoup de problèmes pour résoudre là, doucement, doucement. Azzoji dans la vie conjugale, ban shikayat qui nous gagne. मैं बहुत भरा बैठा हूँ मुझकोने की मुझे कोसे जिमुन आवई message जिमुन सोने जिमुन raconter problème combien de temps fait arriver mon monsieur pan guette moi en souriant combien banane fait arriver mon monsieur pan même guette moi en souriant mon papa dit qui rôle et na madame là-dedans qui lui fin faire comme ça qui monsieur pan guette ça capable na so li anto mais seulement tape de la main faire son comment nous dire tous les deux côtés besoin na ça bon manier sourire madame une fois li get son monsieur en souriant monsieur une fois get son madame en souriant ça même li release stress de la vie mariage हाँ तो ये सुन्नत है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबस्सुम सुन्नत अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए seulement rifo no eshatu da masjid la alhamdulillah no piasis da masjid में da masjid rifo قبر میں اندھیرا لاتا ہے لیامن نوتے دا قبر سیلوی کی غیے فو دا مسجد لیامن نوتے دا قبر الو دا مسجد لین لط لالوا میں آدیو ou besoin sourier dans masjid aussi gagne droit sourier mais rifo surtout dans masjid pas gagne droit prends compte sourier pas un problème تو اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اب پھر اس تصور میں جا کر اس شعر کو سنیں پیاری صورت ہنستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول نور سراپا چاند سا چہرہ نور سراپا چاند سا چہرہ حق کا پیارا رسول مدنی اللہ سب کچھ جانے دیکھے بعید و قریب pas besoin d'un tracas pas besoin d'un tracas pas besoin d'un tension pas besoin pense comme ça qui سب کچھ جانے pas شرک سا اللہ کی کنتو ou peut dire رسول سوی کنتو استے Mais qui différence est là? Allah li kontu. Aste ou peut dire Rasulullah li kontu. Mais on pan associé li avec Allah. Qui appelle shirk be? Pas ça même qui appelle shirk. Ena jimun ma'azallah. Zut gagné sa qualité waswasa. Et ena jimun met sa qualité waswasa dans l'autre jimun sur la tête. Je dis comme ça. Donc rappelle bien qui besoin cherche l'éducation din. Besoin apprendre din. Quand on a din, là où pas rentre dans sa bande piège là. Quand on peine à din, on peine à bagage, là où dit ouais, il a raison, mouchi dans erreur, oh, tu as bon, Allah fait donne-moi hidayat, mon sauti depuis là-dedans. Astaghfirullah. Quand moi mon pédi, ou connaît n'importe qui musulman, quand il pédi que Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li ena ilm ghaib, li kontu, huzur जानते हैं, हमारा अकीदा है, नुजिया हुजूर जानते हैं, हुजूर kontu. Quand mon pédi ça, définitivement mon aqida c'est ça qui Allah की फिन फैली कोने सा अब कहाँ है शिरक इसमें भाई को तेना शिरक लादा Allah fin फैली कोने Allah fin donne sa pouvoir Allah fin donne sa connaissance Allah fin donne sa l'éducation को तेना शिरक लादा स्ते हाँ si un jimun maaz Allah li pe pense comme ça Allah pan donne li noye mais seulement pas lui même li nal kon tu sala یہ تو شرک ہے اور کسی مسلمان کا یہ عقیدہ نہیں ہوتا لبا کم سا
انزافا مکتب اسی او دمودے لی پوجاؤ سامم کہ اللہ عز وجل فندن لیسا اللہ کی فندن لیسا بن پووا سیدنا سلیمان علی نبینا و علیہ السلام اللہ سو نبی لپا اللہ لی نبی سلیمان علیہ السلام سلما اللہ عز وجل چی دنلی کل کے بن پووا اگونے کی بن پووا سے کی اسپیشالیتے پو اللہ نو معلومہ سے نکونے کہ اللہ کی فیاسا فیال آپ لیتوں بے مدمان او کسان لا فیال آپ لیتوں بے اللہ میں سلمہ سلیمان علیہ السلام چی انزا پووا کون لیوں ہوی لاپ لیتوں بے کسان لا فیال لابغیز غلے اللہ میں سلیمان علیہ السلام اللہ چی دنلی سا پووا کون لیوں ہوی لابغیز غلے کون لیوں ہوی لابغیز آغیتے نو معلومہ کسان لا کی کمپان لانگاج جیمون زانیمو زوازو تو کریاشن کسان لا سے اللہ میں سلیمان علیہ السلام لیچی اینا سا پووا اللہ کی چی دن لیسا قرآن دا سورة النمل سیدنا سلیمان علی نبینا و علیہ السلام پہ انولے اوک بان جنات اوک انسان اوک سو لشکر دان لے ان فومی لاغند فومی لیفن کھیے اوک سو بان لزد فومی او مو بان فومی غاد دا زد بان لکاز تانشون سلیمان سو لشکر لکھاز زد غاد خدا زد لکاز 3000 دق تفسیر قرآن 3000 loin 3 miles ہوتے ہیں dans l'air 3000 ہوتے ہیں سلیمان علیہ السلام چیتے فومی آبا پہ موشل لاتے ہیں لکھوں ویسے ایک سبان فومی سلیمان علیہ السلام فن تن سلاو فومی لا پنزستان دے لنفن کمپران اے قرآن پہ تیموائے قرآن پہ جیا فتبسم ضاحکا من قولها quand li fin tansa parole de fumi li fin sourire subhanallah no ci fekko sourire en lot sourire so ayat aussi entende ban nabi so sunnat sa sourire alors Suleiman alayhi salatu wassalam fin sourire 3000 loin Allahu akbar kisan la ki fin don li sa pouvoir c'est n'importe kisan la ou demander li pujaou sa même ki li pa Allah li Allah so banda li Allah so nabi seulement Allah fin don li sa ban pouvoir la inna Allah ala kulli shay'in qadir et Allah li qadir le tout quelque chose quand li envie donner li donner subhanallah تو یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ نو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سی لی کون تو سی اللہ عز و جل فن فعلی کون تو سے اللہ سو عطا سا اللہ کی فن فعلی سا عطا لا کلی کون تو اعلی حضرت کہتے ہیں اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا جیسا غیب پا کونے لط غیب پا کونے لط پاچی کونے پودے یا میغائی کی نا پاچی کونے تو سالہ پہ جیا ارے اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود زیس رسول اللہ سو personnalité rappelle bien les bons qui nous apprennent tout seul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sa personnalité जिसका लेया et जिसका jour qiyamat quand pour rentrer dans jannat li an l'autre affaire mais जिसका लेया Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li tout seul qui li fin trouve Allah azza wa jal avec son la tête sur ligier mubarak avec ce ligier mubarak li fin trouve Allah li fin converser c'est tout seul Rasulullah aucun nabi aussi pan fin gain sa saadat la sa privilège la aucun nabi aussi pan fin gain juste tout seul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fin gain sa saadat la आला हजरत कहते हैं खुदा कितना बड़ा गैब है कि personne pan trouve ली mais जिस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिन trouve ली alors quand ça गैब खुदा सो जात गैब quand ça गैब la même pan काशित avec रसूलुल्लाह और किस गैब की बात करता है भाई तू और कोई गैब क्या तुमसे निहा हो भला जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद अव्वलो आखिर सब कुछ जाने देखे बाईदो करीब अव्वलो आखिर सब कुछ जाने देखे बाईदो करीब गैब
کی خبریں دینے والا، غیب کی خبریں دینے والا، اللہ کا پیارا حبیب مدنی، اللہ کی کالی گھٹائیں ہو گئی ساری دور، کفر و شرک کی کالی گھٹائیں ہو گئی ساری دور، مشرق و مغرب دنیا اندر، مشرق و مغرب دنیا اندر ہو گیا نور ہی نور مدنی، اللہ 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 ہو لا الہ الا اللہ، پڑھیے اللہ رسول، اللہ اللہ جشن آمد رسول، اللہ اللہ جشن آمد رسول، اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول، اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول، اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ، جشن آمد رسول اللہ اللہ جشن آمد رسول، اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول، اللہ اللہ جب کہ سرکار تشریف لانے لگے، حور و غلمان کون حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے، دیکھو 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 کون خوشی منا رہا ہے، حور غلمان جنتی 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 الو حضور کی آمد پر جنتی خوشی مناتے ہیں، حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے، جبکہ سرکار تشریف لانے لگے، حور و غلمان بھی خوشیاں منانے لگے، ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی، مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی، اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے، اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے، کون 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 دونوں عالم کے رسول، اللہ اللہ دونوں عالم کے رسول، اللہ اللہ جشن آمد رسول، اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول، اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول، اللہ اللہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا، بولے سبحان اللہ، میری عادت نہیں ہے بولو سبحان اللہ، کہو سبحان اللہ، پامولا بھی چید
دا نات مپا بھی چیز بولو سبحان اللہ جیا سبحان اللہ نو پا مولا بھی چیز، لیکن اس وقت بولوں گا کیونکہ حضور کے چہرے کا ذکر ہے، چہرہ مصطفیٰ سبحان اللہ، چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا، چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا، آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی، حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی، آمنہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی، آمنہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی کہ دعا ہو گئی قبول، اللہ اللہ دعا ہو گئی قبول، اللہ اللہ جشن آمد رسول، اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول، اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ جشن آمد رسول، اللہ اللہ بی بی آمنہ کے پھول، اللہ اللہ سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، مولا کی آمد مرحبا، ملجا کی آمد مرحبا، نبی کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، یہ کون سے شہ والا کی آمد آمد ہے، یہ کون سے شہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، رؤوف ایسے ہیں اور یہ رحیم ہیں اتنے، رؤوف ایسے ہیں اور یہ رحیم ہیں اتنے، یہ گرتے پڑتوں کو رستے، یہ گرتے پڑتوں کو سینے لگانے آئے ہیں، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سب جھوم کے بولو مرحبا، سب جھوم کے بولو مرحبا، خوش ہو کر بولو مرحبا، آقا کی ولادت مرحبا، یہ جشن ولادت مرحبا، بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا بولو مرحبا، الحمدللہ منفین فیض فوق دانات مفینی پاس بان مساز امو اسپیغے کی ننفین گئے بان مساز شیطو سزافیہ حسن اخلاق اللہ تعالی ہم سب کو عطا فرمائے، سلمہ ان لط زافیہ ود مفینی جیا اللہ انشاءاللہ منقبت اور پھر صلاة و سلام اکنے اینا ان زافیہ ان ککشوز کی اپل تعظیم غسپے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو غسپے کمو پہ دیبوتے مو پہ آتا شلامے مو پہ لیا یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک طلع البدر علینا ابیاں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام،
imagination gumbade khazra da mula tête mo pe attache la main avec beaucoup respect, avec adab, mo pe lia ça, c'est 100% respect, ta'zim. Pena rien à faire prier là-dedans. Pena rien à faire ibadat là-dedans. Pas besoin d'un doute dans la tête, pas besoin d'un waswasa qui non mais ça prier ça. Peut prier Rasulullah. Non, non. Si quelqu'un peut mettre sa qualité de doute là aussi, il a besoin de prendre din. Pas bon. Il n'est pas bon, qui vous peut faire? Un musulman innocent, vous pouvez faire autre vin mushrik pour rien. Avec, à cause ou manque connaissance din, vous pouvez mettre fatwa un djimoun qui est musulman, vous pouvez dire les mushrik. Pas bon. Ou besoin de prendre din avant. Ou besoin de connaître avec qui l'intention il peut faire. C'est purement l'intention respect. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam so zikr so respect. Qui moi un djimoun, je ne suis pas capable de rester à les mêmes 2 ans, 3 ans, 4 ans, 6 ans, 8 ans, continuer à faire Rasulullah so zikr, Allah so zikr, pas capable. Moi, il y a certaines limites, moi, il y a une capacité qui est capable de faire ce zikr là. Après, finalement, je suis fatigué. Quand je suis fatigué, je besoin de terminer. Alors, avant de terminer ce zikr Rasulullah, je termine en respect, je débuter, le salatu salam, je peux terminer. Alors, ça c'est. Vous savez que l'idéologie, c'est salat salam. Quand nous pouvons débuter, nous pouvons faire salat salam, ça c'est raison. Qui ne sont pas capable de continuer, je suis fatigué, je besoin de repos, alors je peux terminer le salat salam. Je peux envoyer durud salam avec respect, pas rien à faire avec prier, ibadat là-dedans. C'est purement respect ça. Astea, une question si Jimoun est capable de poser, non mais ça respect là coûte ou n'a le tiré. Est-ce que Rasulullah finit à faire respect comme ça? Est-ce qu'il a ayat Coran finit à respect comme ça, attache la main, faire ça? Coûte ou n'a le tiré? Alors là, je peux attirer l'attention à une waqi'a. Sayyiduna Urwa bin Mas'ud radiyallahu anhu. Comment il fait un iman? Vous connaissez? Si vous ne connaissez pas, on prend les azoji. Dans Sira, dans un livre Sira et dans un livre Hadith, fin mentionne ça. कि quand Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam vient sochi depuis Madinatul Munawwara pour venir faire Umrah dans Makkatul Mukarrama ensemble avec 1400 sahaba, d'après une riwayat 1500 sahaba, nous Aqa sallallahu alayhi wa sallam peut venir faire Umrah. Tous sahaba ensemble avec Rasulullah dans Ihram. Mais quand il arrive la place qui appelle Hudaybiyah, ban kuffar, ban espion, fin il y a une nouvelle qui prophète sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avec 1500 djimoun, il peut venir attaquer Makkah. Alors, qui message d'une fin passé? Il peut attaquer. Il peut venir attaquer Makkah, il peut conquérir Makkah. Pourtant, Rasulullah, sur l'intention, c'est purement Umrah. Tout à Ihram, et à Umrah, et à Ihram, puis elle fait Umrah. Alors, les raisons empêchent Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam avec ban sahaba pour rentrer dans Makkah, ils empêchent dans Maqam et Hudaybiyah. Alors, sa place Hudaybiyah côté était, là, je ne vais pas pour rentrer dans trop de détails, mais finalement, espion des côtés kafir, des côtés kuffar qui sont là, qui était Urwa bin Mas'ud. Pas qui encore un iman. Il peut espion des côtés ban kafir, il peut guetter, il peut veiller qui ban transaction, qui musulman peut faire, est-ce qu'il cachette vraiment, et il y a ban zom, et il y a ban préparation, voir, qui était ça. Alors, quand il peut veiller, il peut faire ce espion, qui il fait trouver. Allahu Akbar. Ça qui m'a envie de raconter ou m'a attiré l'attention, qui les fait trouver? Quand les fait trouver ça, ils retournent tout de suite dans le Makkah, ils disent avec ça, Jimoun là, je ne suis pas capable de la guerre. Avec sa qualité Jimoun là, je ne suis pas capable de la guerre. C'est qui m'ont trouvé, m'ont pas trouvé, mon al da Kaisar sur darbar, mon al da Kisra sur darbar, mon al da grand les rois sur darbar, m'ont pas trouvé sa qualité sainte là, c'est qui m'ont fait trouver. Pan la fin dire qui t'ont fait trouver? Dianou qui t'ont fait trouver? Là, Urwa bin Mas'ud peut raconter, les dieux m'ont fait trouver qu'ils autres prophètes qui appellent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. C'est qui appelle Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il peut faire wuzu, il peut laver sa figure, il peut mettre de l'eau dans la bouche, il peut crasser. Ban Jimoun, c'est qui appellent les autres sahaba, Ban Jimoun qui ensemble avec lui, une goutte de l'eau, les autres pas laisse-les tomber dans la terre. Je peux prendre sa bande de l'eau là, les autres la main, je peux frotter les autres figures. Quand il peut crasser bande là, peut prendre sa de l'eau là, peut frotter les autres figures. Au contraire, si son camarade pas peut gagner, et l'autre dit on pas gagner sa de l'eau là, il peut passer la main avec son camarade sur la main, il peut frotter les autres figures. Je pas peut laisser tomber de l'eau, je pas peut laisser tomber une goutte de l'eau. Comment vous êtes capable de laisser tomber ce 10 ans la terre? Non, ça vous n'êtes pas capable de gagner ça. Alors ça, me demande-moi, c'est que ça façon qui tu étais. Est-ce qu'il quitte ayat et Coran qui descend?
ban sahaba fe asa como profet fe wuzu pales de lola tombe ena kit ayat Quran jame untansa no ale da ena kit hadis Bukhari ena da kit hadis ki Rasulullah finja o moban sahaba como fe wuzu pales modelo tombe eski ena sa no pas vous trouver pena sa alors arrête rod saban quelque chose respect là saban livre c'est où les qui besoin permettre ha li pas besoin dépasse limite sharia mais seulement get sa sahaba ikram alayhim ridwan en good de l'eau papeles tom lo la terre qui fait so réponse c'est à cause respect alors azoji si un musulman li tan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam son nom Muhammad et li embrasse tous les deux les pouces li mettre le soligier pas rodli da Bukhari pas al rodli da ayat Coran c'est un signe respect ça c'est un rire alors si moi mon peut débuter mon peut attacher la même mon peut envoyer Mustafa Jan Rahmat pe lakhon salam avec respect mon peut attacher la même mon peut débuter mon peut faire ça pas al rodli ici là-bas c'est façon respect ça ha quand un jimoun li dépasse shariat qui da face da respect li al tom da sajda da respect li al prier ça définitivement nous condamne li et tous les temps nous ban ulama ahlus sunnah condamne ça personne participe ça condamne ça alors ça qui nous peut dire quand nous peut débuter nous peut faire salatu salam c'est respect ça nous peut embrasse pouce nous peut mettre le nous liger le nom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam c'est un signe de respect ça Allah tabaraka wa taala हमें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम और रिस्पेक्ट करने की तौफीक अता फरमाए आमीन बिजाहिन नबीजिल अमीन अल्लाह तबारक व तआला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए अल्हम्दुलिल्लाह उन दिन पहुंची सी पैदा सा महफिल 1500 मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा मस्जिद कंजुल ईमान मिडलैंड्स अल्लाह हम सब की हाज़िरी को कबूल फरमाए एक शेर मनक़बत गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में पेश करते हैं फिर इंशाअल्लाह सलातो सलाम गौसे आज़म मने बेसरो सामा मदद क़िबला-ए दी मदद काबा-ए इमाम मदद गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मदद वहाँ क्या मर्तबा है गौस है बाला तेरा वहाँ क्या मर्तबा है गौस है बाला तेरा ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे हाँ मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे पर ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मदद क़िबला-ए दी मदद काबा-ए इमाम मदद अल्लाह ताला हमारी इस महफिल को कबूल फरमाए खड़े होकर सलातो सलाम पेश कर दें सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अला मुहम्मद तुम भी करके उनका चर्चा अपने दिल चमकाओ ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा बोलो ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा हर घर में लहराओ पुकारो
رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش معلا زینت عرش معلا الصلاۃ والسلام رب هب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے رب هب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے رب نے فرمایا کہ بخشا رب نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکاؤ اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا بولو اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکاؤ اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا بولو اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا گھر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع عزم ہدایت پہ لاکھوں سلام غوث اعظم امام التقا والنقا جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا پڑھ رضا مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع عزم ہدایت پہ لاکھوں سلام ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ میرے سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام میرے شیخ طریقت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع عزم ہدایت پہ لاکھوں سلام آمین الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا
آلك وأصحابك يا نور الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وإيمانا كاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا وأولادا صالحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والفوز بالجنة والعفو عند الحساب برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمین. اے مالک و مولا ہماری اس حاضری کو قبول فرما. تلاوت کلام مجید، نعت خوانی، منقبت، بیان، صلاۃ السلام قبول فرما. غلطی کوتاہی اپنی رحمت سے معاف فرما. اس کا ثواب ہمارے عمل نہیں، اپنے فضل کے مطابق ہمیں عطا فرما. پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً پیش کرتے ہیں، قبول فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سلسلہ بسلسلہ تمامی انبیاء کرام، صحابہ کرام، ازواج مطہرات، شہداء کرام، تابعین، تبع تابعین، اولیاء عظام کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. تمام مومنین والمومنات، تمام مسلمین والمسلمات، انسان، جنات، رجال الغیب، سب کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. اپنے پیر و مرشد، اپنے والدین کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. جتنے اسلامی بھائی بہنیں یہاں موجود ہیں جو دیکھ رہے ہیں، ان سب کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما. ان سب کے مرحومین کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. ہمیں بھی مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کی توفیق عطا فرما. اے مالک و مولا، ہم نے آج بیان میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں سیکھی، اس پر عمل کی سعادت عطا فرما. ہمیں حسن اخلاق عطا فرما، ہمیں اچھے اخلاق عطا فرما، ہماری بری عادتیں دور فرما. اے مالک و مولا، ہمیں ایسا بندہ بنا جیسا تجھے پسند آتا ہے. اے مولا، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا، سچا عاشق رسول بنا، حضور کی تعظیم کرنے والا بنا. اے مالک و مولا، ہماری نسلوں کو بھی عاشق رسول بنا، گستاخان رسول سے ہم سب کو محفوظ فرما. اے مالک و مولا، ہمیں ایمان اور عافیت کے ساتھ مدینے میں موت عطا فرما. مالک، جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. مولا، جو ہمارے دل میں ہے وہ تیرے علم میں ہے، قبول فرما. بالخصوص مولا، اس مسجد کنز الایمان پر، اس بستی مڈ لینڈز پر اپنا کرم فرما. یہاں کے مسلمانوں کو نیک بنا، یہاں کے مسلمانوں کو ایک بنا، آپس میں محبت عطا فرما، ایمان کی دولت عطا فرما. اے مالک و مولا، ہمارے متولی صاحب، امام صاحب اور کمیٹی ممبران اور جو کوئی مسجد کو آباد کرنے میں مدد کرتے ہیں، مولا ان سب کو جزائے خیر عطا فرما، ان سب کو بھلائیاں عطا فرما. اس پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت منانے کا واسطہ، جشن ولادت کا واسطہ ہمیں دونوں جہاں کی بھلائیاں عطا فرما. آمین آمین بجاہ النبی الامین. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا مكي يا مدني يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جب دمے واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو گنبد خضرا، لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کو 506 میلاد مصطفیٰ بہت بہت مبارک ہو.
اچھا اعلان کی توبان اسلامی بہن c'est qui présent là-haut parce que dans Maghreb il y a un peu le temps là on pense il y a à peu près 10 minutes pas là non دے 3 minutes تو اب کیا کرنا ہے ان کو نماز کا اعلان مفعلی Allez, c'est qui envie aller ban islami behen c'est qui présent là-haut ban miché définitivement nous devons faire namaz avec jamaat ici ban madame c'est qui envie aller vous capable prendre votre ticket vous capable faire namaz la case mais c'est qui envie faire namaz ici est à disposition pour namaz pour ban islami behen là-haut inchallah ya rasul allah ya habib allah ya rasul allah sallallahu ya habib allah sallallahu ya rasul allah ya habib allah